Tuhan, lah 15 hari kami diliburkan basabab dek virus corona ko. Kami indak tahan ka iko taruih, Tuhan. Sikolah mulai kosong, kampus mulai kosong, jalan lah mulai tampak langang dan tampek wisata lah tutuik pulo. Apo lai, tugas lah manumpuak di rumah. Sampai bilo kami ka iko taruih, Tuhan? Kami di siko lah mulai panik dek panyakik corona ko, Tuhan. Kami tahu hanya Engkau-lah panyembuah atas sagalo panyakik di dunia ko. Mako dari itu, kami badoa bia panyakik ko indak marambah ka dunsanak-dunsanak kami di mano pun barado. Ya Allah, ya Tuhan, lindungilah kami di dalam naungan-Mu. Sembuhkanlah dunsanak kami nan tajangkik panyakik babahayo ko, Tuhan.